hnoi mbuo daaih gapv zunv naaiv nyei jauv se mbuo se ndaaux zuqc gorngv taux weic naaiv mbuo maiv guoqv jaa, maiv guoqv jaa mbuo maiv nzaangc. Mbuo mingh taux norm deic-bung longx norm deic-bung nyei nzaangc, mbuo maiv fiev njiec nyei fingx-fingx. Zorqv mbuo mv lorz za'eix, mv daav za'eix, mv lorz วิธี daaih zoux mbuo nyei nzaangc, liouh mbuo nyei zeiv-fun, nqa'haav hingv hoqc. Mv lauh camv naaiv mbuo mienh nyei waac zuqc. Mbuo bun mbuo daaih duqv 1000 lengh hnyangx, 500 hnyangx, ih zanc mbuo Iu-Mienh nyei Janx-Kaeqv bung, mbuo nyei naaiv daaih ga'naaiv daaih, yiem Zong-Guoqv gaux ga'naaiv gan jauv daaih se gorngv fatv nyei, mv baac ih zanc mbuo corc se aengx haih gorngv duqv mbuo mienh waac, aengx hiuv mbuo mienh leiz-fingx, hiuv mbuo mienh gueic jei, hiuv mbuo mienh nyei zong-zei hei douh jauv. Mbuo oix zuqc aengx dongh hnyouv gapv qaqv, oix zuqc siou longx, zoux longx deix waac naaiv mingh nqa'haav hingv aqv. Ih hnoi daaih naaiv gorngv nyei jauv aqv, se daaih tov mbuo mienh camv hnamv daaih, hnangv nor gorngv daaih, ziex yie hnamv nor, mbuo ziux duqv wuov nzaeng yaac, mbuo Janx-Kaeqv daaih mienh yaac camv. Mbuo nyei naaiv mbuo maaih freedom, mbuo oix heuc Iu-Mienh yaac duqv, oix heuc Ai-Mienh yaac duqv, oix heuc Iu-Mienh yaac duqv, oix heuc Yaauh yaac duqv, oix heuc Mienh yaac duqv nyei. Maiv duqv, mbuo yiem naaiv duqv loh nor, mbuo yie jiex haic hnangv mbuo nor, duqv maiv duqv norm dorngx naaic. Yie hnamv daaih nor, tov mbuo mienh camv cuotv deix dorn kitv dorn hlen naaic. Mbuo oix hnangv nor se, mbuo yaac mv gorngv mbuo oix hnangv nor heuc บังคับ mbuo zoux mingh. Oix heuc ei mbuo, mbuo yaac บังคับ mbuo, mbuo mienh daaih gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuo nyei naaiv hnangv nor heuc, mv baac mbuo nyei, janx gorngv daaih international naaic, ระหว่าง guoqv jaa naaic, nyei jauv lorh naaiv hnangv daaih, mbuo zuqc se heuc naaic, Yaauh nyei jauv. Naaic mbuo nyei sitv naaic, mbuo hnangv nor heuc naaic, mbuo maaih sitv gorngv. Yie mbuo zeiz yiem Meiv Guoqv nyei funx mienh naaiv nyungc, yie mbuo se da'faanh mbuo mienh naaiv Iu, yie mbuo Iu naaiv joux waac se benx jienv nyei joux waac. Iu naaiv joux waac se zeiz zuangx mienh haaix dauh gorngv yie mbuo zeiz 12 fingx Iu-fun. Yaauh norm joux waac se gorngv taux wuov barbarian naaic se maiv nangc yaauc nyei waac. Beiv duqv meih mbuo fiev nyei, yiem weic yie mbuo zong wuonh yie mbuo maiv hiuv benx naaiv norm nzaangc naaiv zien-zien gorngv Yaauh zunc joux Yaauh norm nzaangc aqv. Ninh gorngv taux haaix diuc jauv tov ndau wuov Bienh Fin-Saeng ninh gorngv deix. Yie mbuo zeiz gorngv taux Janx-Kaeqv naaic zinh ndaangc aqv, yie mbuo, yie weic yie mbuo mv bung naaiv zong wuonh mv bung hiuv benx deix gorngv naaiv Yaauh naaiv norm nzaangc se fiev daaih longc wuov juv nyei jiez gorn, se maiv nangc benx deix Janx-Kaeqv mangc maiv nangc jiex mbuo Iu-Mienh se daaih longc naaiv norm nzaangc daaih funx nor. Yie mbuo ziex dorng mienh yiem naaiv nyeic guoqv nyei se sienx hnangv naaic, se weic mbuo zoux zong wuonh hnangv naaic deix cin meih mbuo. Zinh ndaangc dongh hnoi maaih deix Janx fiev naaiv Iu nzaangc, ninh fiev naaiv juv nzaangc maengx, fiev naaiv kaenv nzaangc maengx, mbuo gorngv Janx waac gorngv kaenv nzaangc maengx. Mbuo ninh zanc goiv zoux hungh nzaangc maengx, naaiv Iu nzaangc fiev mv doic dongh. Kaenv nzaangc maengx yie mbuo ninh zanc maiv norqc nor, juv nzaangc maengx aqv, maiv norqc nor nzaangc goiv nzaangc goiv maaih bung goiv aqv. Zuqc nyiuv naaiv nyiuv, zuqc nyiuv nzaangc maengx, maiv norqc nor zuqc nyiuv nzaangc maengx aqv. Nongc hungh nzaangc maengx aqv, yienc nor hungh nzaangc maengx aqv. Weic nongc yienc nor hungh nzaangc maengx, yie weic wuov deix Janx mangc buatc mbuo nor Iu nzaangc maaih juv nzaangc maengx, gorngv, O, mbuo deix guv dorn mv deix mienh, gorngv mangc mv jiex mbuo Iu-Mienh, yie mbuo maiv oix, maiv oix nongc mbuo nzaangc. Maaih yie gorngv mv maaih juv nzaangc maengx, ninh mbuo gorngv mbuo hungh nzaangc maengx naaiv, ninh mbuo maiv gorngv mbuo, maiv kungx muangx nyei waac, ninh mbuo maiv gorngv aqv, ninh mbuo maiv heuc mbuo guv dorn aqv. Mbuo mienh, mbuo mienh nyei wuov daaih gorngv gouv nyei gorngv Bienh Hungh aqv oc. Mbuo nyei ong-taaix gorngv gouv mbuo gorngv Bienh Hungh. Mbuo nongc hungh nzaangc maengx hnangv horpc deix. Nqa'haav naaiv dongh duqv yietc dingc gouv, mbiv dongh eix guei dingc njiec daaih maiv norm mienh Yaauh daaih maiv nongc hungh nzaangc maengx. Naaiv guei, naaiv dingc gouv guei dingc njiec naaiv, yie mbuo yaac oix nongc norm nzaangc, nongc hungh nzaangc maengx hnangv nongc deix. Yie gorngv mbuo ninh hnoi haaix fiev juv nzaangc maengx, wuov deix mv nangc nongc lorqc, fai daaih mangc buatc mangc mv jiex mbuo Iu-Mienh. Naaiv nor, gorngv gouv naaiv wuov zanc se longc qienv wuov dauh, gorngv Bienh Hungh gouv wuov dauh se longc qienv. Longc qienv deix mbuo yungz naaiv nyungc juv, wuov deix nyungc mienv mbuo gorngv hungh mienv naaiv wuov nyungc, mv zeiz mbuo yungz naaiv nyungc maiv daaih dongh. Ninh mbuo mangc buatc naaiv qienv nzaangc maengx, ninh Ziux yie hiuv daaih nyei jauv naaic, ndau wuov yaauc nzaangc naaic zorng naaic nyei cuotv beiz naaic se benx zuqc mbuo loz-hnoi naaic maaih dauh longc cuotv sen-sen daaih tengx naaiv dauh Tin-Hungh zoux ninh nyei sieqv laangh. Liuz, mbuo naaiv deix nyei wuov, dongh naaic dauh nyei longc cuotv nyei fun-faqv, liuz ninh mbuo se daaih gorngv hiuv duqv mbuo se daaih nyei, dongh dauh nyei longc cuotv nyei fun-faqv liuz ninh mbuo se daaih nyei zorng norm ndau wuov nyei cuotv nzaangc. Se maiv zeiz hnangv nor loz-hnoi nyei ziangh hoc se zorng naaiv nyei yinh nzaangc fai zorng naaiv nyei waangh nzaangc. Naaic deix se meih mbuo se nyei hiuv duqv se daaih nyei weic naaiv norm gorn daaih nyei fai se maiv zeiz. Yie gorngv daaih nyungc, lamh nzangc nzaeng dorngx nyungc naaiv, hnamv daaih waac naaiv dongh joux waac aqv. Gorngv Iu naaic daaih mbuo ganh mienh gorngv, gorngv Yaauh naaic daaih ninh mbuo dorngx mienh gorngv mbuo, yie hnamv daaih naaic dongh wuov, hnamv daaih naaic fih hnangv nyei. Gorngv guangc mv longc Yaauh aqv, longc Iu nyungc nor mienh deic-bung yaac zuqc dorngx mienh nyungc, bang fih ninh yaac mv haih gan mbuo, ninh mbuo gorngv Iu ninh yaac zuqc mv hiuv mbuo. Gorngv mbuo naaic mbuo gorngv ov mbuo Yaauh nyungc nor haaix deix yaac hiuv nzengc. Mbuo ganh mienh nyungc caux mbuo ganh mienh nyungc mienh naaic mbuo daaih gorngv mbuo gorngv Iu nor. Yie hnamv daaih, daaih lengc go nyei norm nzaangc nyei hnangv nor nzaeng yaac daaih. Iu yaac zoux norm nzaangc, Yaauh zoux norm nzaangc, cingx naaic waac mbuo bun hnangv. Zuqc hnamv daaih daaih lengc go nyei, yie mv haih gorngv, yie gorngv nyei. Mbuo mienh naaiv daaih dongh naaic, Iu-Mienh yaac daaih dongh norm Iu, Yaauh Mienh yaac daaih dongh norm. Ga'sic dongh gorngv Yaauh Mienh naaic nor, mbuo zuotc diqv la'zaa daaih kaiv gorngv daaih naaic, gorngv Yaauh Mienh. Mbuo Iu-Mienh naaic gorngv benx mbuo mienh nyei waac, Iu-Mienh naaic. Bun mienh naaic mbuo yaac daaih jiouc jiouc daaih mbuo mienh nyei waac mingh borqv janx. Yie zorqv daaih hnamv daaih lorh nor, waac naaic lorh nor, ninh mbuo hiuv nzengc, hiuv nzengc lorh nor, mienh mv haih gorngv duqv nzengc. Ninh hnangv haaix gorngv nzengc hnangv daaih duih zanc mbuo naaiv. Hnangv ninh mbuo yiem Zong-Guoqv daaih, ninh gorngv mbuo mienh waac mv nangh nzengc, ninh gorngv joux kaeqv. Yie mbuo yiem naaiv, mbuo yiem naaiv zuqc naaiv mbuo mbuoqc haic Ang-gitv naaic, mbuo gorngv mbuo mienh waac mv nzengc, mbuo borqv joux Ang-gitv. Mbuo yiem Laauv yiem Taiv naaic, haih hiuv nor, yie mbuo nyei waac mv nzengc naaic, yie sorn joux nyungc naaic, jauv naaic waac nyei. Yie mv hnamv maaih haaix nyungc gorngv, gorngv mbuo naaiv mbuo lomh nzoih hnangv. Yiem yie cuotv seix daaih yie daaih mbuoqc jienv mbuo dauh Iu-Mienh daaih daaih mangc buatc loz-hnoi Singx Hungh gorn lorqc yiem laangh dinc zaangc nyei seix zeiv longc norm Iu-Mienh aqv. Dien Hungh, Dien Hungh wuov heuc Dien Zouv Luangh Ngorc. Cuotv seix daaih gunv ninh gorngv, gunv gorngv lungh ndiev daic, ninh gorngv maanc fingx mv korv zunh nyei, mbuo gorngv daic lungh ndiev. Jiex daaih caux Gu Hungh gunv lungh ndiev. Gu Hungh gunv lungh ndiev se daaih longc norm Iu-Mienh. Jiex daaih liuz caux Baengh Hungh gunv lungh ndiev. Baengh Hungh gunv lungh ndiev se longc norm Iu-Mienh. Mingh caux ninh nyei Yangh Zei Hungh gunv lungh ndiev, se daaih longc norm Iu-Mienh. Jiex daaih caux ninh nyei wuov Sin Lungh Wangh Diex gunv lungh ndiev se longc norm Iu-Mienh daaih zanc aqv. Daaih caux Fu Hei, Fu Hei gunv lungh ndiev se daaih longc mbuo norm Iu-Mienh daaih zanc aqv. Liuz Fu Hei mingh jiex daaih, mbuo Iu-Mienh naaic Singx Hungh dorn lorqc yiem laangh dinc zaangc zuqc maaih hungh fuqv mbaih zei mborqv gau mbuo Iu-Mienh 124 fingx mborqv gau zengc 12 fingx. Naaiv zengc 12 fingx zoux nyungc zengc daaih tov laaix longc jienv Sen Sen ndie cuotv daaih, jiex naaic daaih. Longc jienv Sen Sen ninh tengx mbuo goux duqv mbuo naaic se gorngv yietc dauh juv mv baac yietc dauh doh mienh hnangv mienv nor. Naaiv ninh daaih tengx duqv mbuo, nzie duqv mbuo jiex daaih yie naaic liuz, mbuo daaih duqv yiem daaih. Norm Iu-Mienh maaih da'nqaapv cun mi'aqv, gorngv wuov zanc se gorngv norm Iu-Mienh naaic mbuo kangx norm Iu-Mienh mv baac gorngv mangc gaax norm nzaangc hnangv nor fiev. Yie hnamv daaih zanc liuz norm nzaangc se gorngv mbuo daaih fiev zanc norm nzaangc, dongh norm nzaangc daaih yiem nyei lorqc, naaiv Janx-Kaeqv buatc daaih heuc Yaauh, mbuo buatc daaih heuc Iu. Mbuo lungh ndiev hnangv nor. Se gorngv mbuo guangc norm nzaangc lorqc, naaiv Taiwan mbuo guangc zuqc mbuo nyei wuov saamc nyei, Taiwan mbuo taaih saamc. Norm nzaangc mbuo mv haih guangc. Norm nzaangc mbuo longc, mbuo longc mbuo buatc norm nzaangc mbuo daaih Iu-Mienh oc. Janx-Kaeqv buatc norm nzaangc mbuo daaih heuc Yaauh Mienh, naaiv se waac leiz gorngv nzengc naaiv. Haaix nyungc mienh yaac ndau wuov nyei hiuv duqv mbuo nyei heuc Yaauh. Mbuo ganh heuc mbuo ganh nyei Iu, dongh norm dorngx, dongh norm maaih nyungc waac camv. Yie hnamv daaih lorz naaic, yie mbuo ganh heuc mbuo ganh nyei Iu hnangv, mbuo haih heuc hnangv. Se gorngv mingh naaiv nyei international nyei jauv lorh nor, mbuo ziouc heuc yaauc. Mbuo mv haih guangc yaauc. Mbuo nyei jiez-sen gorngv loz-ginv zuonx ginh deic douh, loz-hnoi naaic zunh jienv daaih. Ninh maaih jangx, ninh gorngv jangx, sien youh yaauc yinh, houx youh qauv ginh. Maaih norm dorngx, sien youh yaauc yinh san sic, houx youh qauv ginh baac ninh san. Ninh naaiv nyei loz-hnoi naaic kuaaiv tin yietc deic, ninh oix zeix naaiv nyei ndau naaiv daaih nyei wuov bun mienh yiem, ninh se nyei wuov zeix mbuo yaauc daaih. Hnangv nor naaiv, mbuo maaih norm mbuox daaih naaiv nyei ndaangc naaiv nyei loh, ndaangc naaiv ndau-beih cuotv seix. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc nyei wuov longc mbuo norm yaauc, yie hnamv daaih daaih mbuo mv haih guangc. Mbuo nyei wuov oix borqv se mbuo gorngv mbuo yaauc mienh, mbuo ganh heuc mbuo ganh se mbuo gorngv heuc Iu-Mienh. Gorngv mbuo nyei wuov, mbuo fiev nyei ziangh hoc, mbuo se zuqc fiev yaauc mienh. Hnangv nor, lungh ndiev naaiv, tong deic-bung lungh ndiev international naaiv, ninh se daaih hiuv duqv mbuo naaiv fingx mienh. Yaac mbuo maiv bangc mbuo nyei fingx. Wuov ndiev wuov dauh m'sieqv dorn naaiv, ninh mbuo tov meih faaux naaiv daaih gorngv deix bun ninh mbuo duqv haiz duqv hiuv oc. Baeng dauh baeng nor, yie daaih haih daaih duqv taux naaiv daaih, ndutv ziex dauh nduov gorx-youz yiem ndongc haaix go se zuqc daaih taux naaiv daaih tengx jienv mbuo. Mbuo nduov mangc gaax maaih gorngv duqv mengh baeqc. Lorh naaiv ziux mbuo ginv dauh gorngv deix nyei jauv yaac daaih haiz maiv dorngx nzaeng, mv baac mbuo zungv ndongc naaiv nzaeng. Ziux wuov gorngv daaih norm dauh gorngv longc norm yaac zeiz nyei, mv maaih haaix nyungc zuqc nzaeng ndongc haaix, mv baac se gorngv laanh yietv wuov zungv baac nor, nzuonx mingh se maaih lamh dorngx nzaeng aqv. Nzunc hnoi naaiv, dongh naaiv Iu-Mienh caux Yaauc Mienh nyei haiz mbuo ziex dauh mienh gox mienh yaac se zeiz, dongh buonc mienh yaac se zeiz, daaih taux naaiv gorngv nyei jauv se gorngv daaih haiz fih hnangv nyei. Mv baac Iu-Mienh caux Yaauc Mienh naaic i norm naaic, hnangv mbuo gorngv taux Yaauc Mienh mv hiuv duqv gorngv zinh dauh hnangv nor hnangv daan gorngv yie ganh nor se gorngv mienh yaac zeiz, janx yaac zeiz, heuc yie gorngv zoux Iu-Mienh nor naaic yie gengh haiz hnyouv longx haiz jaaix. Maaih mengh dauh Yaauc Mienh naaic mbuo maaih za'lauh haic aqv. Mbuo maaih deix yaac maaih camv aqv, gorngv gengh haih guangc duqv. Hungh jaa haaix ndau history wuov mbuo mienh nyei gouv-laic haaix ndau yaac maaih Yaauc Mienh mv haih guangc. Zeiz aqv, mbuo mv haih guangc, mv baac loz-hnoi benx zuqc mbuo yaac wuov maiv maaih fu'jueiv bieqc horqc doqc sou yietc liuz yiem mbong hnangv. Mienh heuc mbuo benx Yaauc, mbuo benx Yaauc. Mienh heuc mbuo benx Maanh, mbuo benx Maanh. Heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc. Doix zanc norm deic-bung naaiv nduov, zoux gau nduov gu'nguaaic lungh nyei hungh yaac mv hiuv, ga'ndiev ndau nyei lungh yaac mv hiuv. Buatc mbuo mv fingx mienh gengh se kouv haic. Nzunc hnoi ninh ziouc daaih zorqv mbuo mv fingx mienh dapv bieqc wuov mungv zaangc daaih, mbuo mungv zaangc mienh bun fu'jueiv fun-faqv bieqc horqc doqc sou. Ziouc daaih mbuo zuqc maaih deix mbuo zungv daaih zuqc zinh mbuo guanh baengx gorngv longc norm mbuo mienh daaih gengh benx bueix mienh, gengh maaih kuv mbuox buangv lungh ndiev. Mbuo zanc goiv norm ziangh hoc gengh aqc haic, mv baac se gorngv hnangv mbuo goiv duqv mingh nqa'haav hingv mbuo zeiv-fun maanc zouv maanc doic, duqv norm kuv mbuox daaih longc nyungc. Yie nduov, m'sieqv dorn nyei se gorngv njiec nzengc hnangv. Iu-Mienh naaiv mbuo se sung mangc gaax, mbuo oix haaix diuc? Se gorngv oix Iu-Mienh nor, tov mbuo sung buoz mangc gaax. Tov laengz zingh mi'aqv Iu-Mienh. Kungx heuc Iu hnangv yaac mv zuqc, heuc Mienh hnangv yaac mv zuqc, heuc Iu-Mienh. Maaih 65 siangx. Naaiv yietc zungv mbuo daaih deix, mbuo daaih dangx naanc mbuo nyei ครอบครัว, nyic zong daaih dangx, da'yietv dangx naanc mbuo ganh, nyic zong daaih dangx naanc mbuo nyei auv-jueiv, da'faam daaih dangx naanc zuangx mienh camv, mbuo luoqv liuz mbuo zingx mbuo naamh fim luoqv liuz. Mv nzunc naaiv mbuo aengx longc da'nyeic daaih mbuo gorngv wuov Yaauc wuov. Yaauc wuov zanc maaih haaix dauh longc naaiv daaih tov mbuo yietc zungv sung buoz mangc gaax. Yaauc. Ok, nyungc se tov longx Yaauh naaic se janx waac gorngv gorqv ทั่วโลก mbuo heuc mbuo Yaauh. Ih zanc naaiv mbuo ganh zoux Iu-Mienh, mbuo ganh heuc mbuo zoux Iu-Mienh naaiv, mbuo ganh gorngv mbuo nyei waac naaic heuc Iu-Mienh naaiv, mbuo heuc Iu-Mienh maaih 65 siangx. Wuov daaih yie mbuo oix heuc Yaauh, hnangv naaiv ei janx heuc nyei maaih 10 siangx. Aengx tov mbuo mbaix mbuo daaih. Yie maiv zuqc naaiv. Zien mbuo mienh waac gorngv Iu fai Yiu. Iu, I U. Gorngv Yiu nor, Y I U. Yiu, I U hnangv. Yie tov zuiz ndau wuov, bun naaiv gueix zoih gorngv hnangv gorngv baeqc waac. Ok, ih zanc naaiv se hnangv mbuo Meiv Guoqv nyei duqv Iu-Mienh daaih. Ninh mbuo naaic gaax mbuo naaiv heuc Iu-Mienh fai Iu-Mienh. Se gorngv Iu-Mienh naaic, I U. Se gorngv Yiu-Mienh naaic, Y I U. Mbuo hnamv daaih se longc norm nzaangc. Tov zuiz daaih, mbuo gorngv daaih zungv. Loz-hnoi mbuo Bienh Hungh nyei gorngv lungh ndiev ninh daaih gorngv mbuo Iu-fun Iu-faqv daaih dongh naaic. Cingx daaih yiem naaic daaih mv zeiz gorngv pih jiez koiv cingx duqv norm Iu daaih, oix zuqc gorngv Iu-Mienh mv zeiz. Mv daaih Iu-Mienh dongh naaic hnangv. Yie gorngv naaiv yie oix zuqc gorngv, mv zeiz tengx ih zanc gouv yie gengh gorngv gorngv mv tong, mv baac ninh gorngv gouv naaic gorngv taux haaix yie zungv yaac hiuv. Maaih haaix dauh aengx gorngv อธิบาย joux waac, maaih haaix dauh aengx sung buonc aqv. Tov maengx wuov deix nyei. Lorz Iu njaaux yaac fin-saeng die ndau wuov Cloud gorngv mbuox yie diex gouv gorngv jienv waaic nor. Yie ziouc yietv hnamv daaih yie gorngv waaic an jienv nor, yie mangc yie buatc gauh nzueic. Mbuo yietc fingx mienh gorn mv maaih norm technical letter zorqv wuov ndau wuov nyei nzangc-saqv daaih nyei gorn naaiv yie mv yaac. Nor zien waac gorngv daaih nor gorngv Iu nor, an jienv mv maaih I, mv maaih Y nor se benx Iu. Mv baac mbuo zuqc gorngv Iu-Mienh, zien ei gengh kaeqv nzaangc haic Iu-Mienh, Q U, dongh norm Iu mv zeiz Iu. Lorqc naaic, yie nyei yie haiz oix an jienv waaic gauh nzueic. An norm hlo nyei norm ngau wuov daaih lorqc naaic, zorqv deix ninh nyei nqa'haav buangv nzaangc mi'aqv. Se gorngv maaih waaic mv baac yie nqa'haav nzaangc hnangv nor, naaic se yie ganh nyei oix. Yie nyei offer naaiv yie ziouc nyei Y, Y I U, mv zeiz gorngv nyei I U hnangv, mv zeiz I U naaic Iu, Iu naaic mbuo mingh Iu mienh, Iu, Iu doic lo haaix nyei Iu, mv zeiz gorngv nyei mienh fingx. Se gorngv mienh fingx nor, naaiv se longc Iu. Iu, Iu naaic, Iu naaic caux Iu naaic, naaic mbuo mbu'ndongx deix waac mbuo muangx mv zien naaiv hnangv nor gorngv hnangv nyei. Mv baac mbuo mienh gorngv naaic gorngv Iu-Mienh, mv maaih gorngv Iu-Mienh naaic, mv zeiz, mv maaih gorngv Iu-Mienh. Iu-Mienh mv maaih hnangv gorngv mbuo beiv naaiv siou Iu njien-youh, siau yauh kuaix lorqc siou Iu nzueic haic, da'bung nauc yietc nyei mbuo gorngv beiv siou Iu nyei. Gorngv mbuo naaiv, gorngv mbuo mienh, mienh naaic, Iu naaic, gengh zuqc gorngv Iu-Mienh naaic. Yie cengx daaih nzaangc nzueic yaac baac mv nzueic baac naaiv nyei gamh maaiz nitv naaic daaih. Hnangv yie gorngv yie maa duqv beuh nor, yie yaac zeiz maa. Aa die yaac mbuoqc mangc yie yaac zeiz die. Mbuo zorqv duqv cuotv yie yaac heuc die. Mienh gauh nzueic naaic yie maiv heuc die. Ih hnoi jienv jiex mbuo gorngv haaix bung suei haaix bung hingh yaac maiv benx nyungc naaic, se mbuo gorngv fun zuangx nyei jauv aqv. Tov meih mbuo yietc zungv hnamv longx jienv dien, hnamv daaih dorng se naaic mv pioux go lorqc, longc Iu fai longc Iu nor. Naaic se i norm, hnamv longx muangx hnangv ndau wuov naaiv nyei janx naaiv maiv hoqc benx nyei mangc naaiv deix mbuo daaih haaix zoux joux. Mv baac mbuo mienh nor maaih lamh dorngx nzaeng camv nyei. Dongh norm dorngx naaic duqv nzaeng taux naaiv daaih se tov mbuo zuqc sung dangh buoz. Sung buoz yaac maiv zeiz sung funx gorngv wuov ndau wuov naaiv nyei ceix fouv gorngv heuc oix zuqc longc nor maiv zeiz. Maiv zeiz gorngv guei zoih oix zuqc longc, maiv zeiz gorngv gaav jiem fai zanc liuh fai jauv saan gorngv longc maiv zeiz. Puix meih mbuo ganh nyei hnyouv meih mbuo haiz haaix joux za'gengh horpc jiex ndau wuov deic-bung seix zaangc gorngv dih hnoi mbuo longc aqv. Hnangv jangx maaih deix nor ndau-mingh gorngv gaav daaih norm nor longc daaih daaih corc ndau mbuo mienh dih hnoi corc ndau wuov hengh waac corc yaac ndau wuov naaiv nyei hnyangx duqv faaux. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv ninh mbuo longx hnamv dangh gaax zien joux mienh camv gauh hec jiex mbuo sung buoz se bungx, sung funx mienh camv maiv zeiz bungx, sung funx mbuo ganh dauh. Maaih deix mienh gorngv mienh deix tov 7, 28, 29, 30, Canada gorngv longc waaic mv baac sung buoz hiuv. Ok, gorngv njaaux mv gorngv nduov wuov faah ziepc buangv buangv nyei hnangv oc, faah ziepc buangv buangv nyei. Buatc nyei dauh yie samv nyei. Duqv paan nzunc aqv, ziangx aqv. Zungv buoz. 39 siangx duqv Iu-Mienh. 30 siangx duqv Iu-Mienh. Yie nor se daaih laengz zingh aqv, tov aengx maaiz mbuo daaih. Gorngv duqv 65 sing longc Iu-Mienh, Iu-Mienh oc, ih zanc nor benx Iu-Mienh. Aeqv, liuz nzunc hnoi nor maaih 10 sing longc Yaauh, benx zuqc gorngv Iu-Mienh nyei sing hingh mi'aqv, daauh nzunc Yaauh suei mi'aqv. Liuz, wuov dauh wuov, da'nyeic joux nyei zorqv nzaangc fiev nyei jauv nor zorqv naaiv Iu-Mienh, Meiv Guoqv nyei nzaangc. Naaiv gaax zuqc longc IU daaih Mienh fai longc YIU daaih Mienh. YIU wuov joux gorngv heuc Iu-Mienh, jiex ndaauv se duqv 30 sing. Nzunc hnoi nduov wuov jiex nangv Iu-Mienh, IU Mienh nor, duqv 39 sing, benx zuqc 39 sing IU nor hingh. Se tov mbuox ninh mbuo dorh naaiv deix fienx mingh, zunh mbuox ninh mbuo hiuv gorngv nduov wuov mbuo ndiev nyei mienh.